Peb tuaj nres ntawm kev no tuaj yuav txiv hmab txiv ntoo noj na. Hnub no yog Saturday, lub 7 hli ntuj tim 9 xyoo 2016. Ntawm no yog nyob rau North Shore, Hawaii. Peb tab tom yuav tuaj mus noj mov ces peb yuav mus ncig ua si rau tuam, mus ncig ua si, mus saib dolphin. Ntawm lub khw no muaj ntau yam txiv, muaj cov txiv dib liab, cov no tsis paub tias yog txiv dab tsi li, nyuam qhuav pom thawj zaug xwb. Tej zaum ib me pliag no peb yuav yuav ib co los mus noj. Tus no yog JJ. Muaj pob kws. Muaj coconut, muaj phaub. Cov muaj phaub no ib lub 5 dos no na, peb yuav ib co lawm, coj mus ib pliag peb noj saib qab li cas. Ntawm no muaj ib co txiv nplais qej thiab. Cov no yog txiv, cov daj daj no yog cov txiv taub ntoos. Muaj txiv tsawb ntau yam, txiv tsawb qe, txiv tsawb ntaj los yog txiv tsawb tsi li lauj, tsis paub li. Lawv yeej ntim tau tej hnab tej hnab li no, muaj khaub, cov no yog txiv fa las no na, muaj txiv txhais, muaj txiv zaj, muaj, lawv ntim tau tej hnab tej hnab li no, lawv muag khoom noj. Cov no txiv fa las na, cov no txiv fa las. Muaj ib co txiv txhais ntsuab ntsuab ntawm no thiab, muaj pineapple, muaj cov txiv txhais liab. Hello. Cov no kuj muaj ib co txiv apple, muaj txiv suab zeb los muaj tib si na. Qhov no txiv suab zeb. Cov no tsis paub tias lus Hmoob yog txiv dab tsi li lauj cov no. Lus Nplog tias maj khiaj no na. Cov no yog txiv cuab thoj. Cov no ces yog dab tsi lauj, cov no tsis paub li thiab, nyuam qhuav pom thawj zaug no thiab xwb. Zoo li txiv cuab thoj tsis tsawv tab sis hauv tej lub niag ko zoo txiv fa las los yog dab tsi tsis paub li lawm. Tim no muaj txiv, jackfruit. Cov sab pem no yog zoo txiv lws zoov txiv sub. Cov neeg los nres no coob kawg li los yuav tej khoom no noj na. Muaj kab tsib, tej pob tej pob kab tsib. Qhov no yog tus tswv ntawm lub tab laj no. Ntawm Hawaii no muaj txiv ib yam li cov nyob tim teb chaws Thaib teb chaws Nplog kiag ntag na. Ntawm no neeg los yuav coob kawg nkaus li, cov neeg no puav leej yog los nres yuav khoom noj ntawm no. Thank you. You guys want to try fried banana? Try fried banana.